ma'am. Kaya yun na. Cook yun? Opo, ma'am. So magandang tanghali mga kablops. Pinasukan tayo ng Jollibee Manghinao going to Bawan Cockpit. O malapit lang. Malapit lang pagdadalhan natin. So medyo na-traffic lang kasi may libing. Tawagan na natin pero hindi nagre-ring. Mahirap kasi yung signal dyan sa loob ng ano ng sabungan. Pero unattended nga, sabi nga. Pero anyway, here we go again. Saan daw po sir? Doon? Baga ko lang. Pa? Pinap ko lang. Baba lang. Wait lang po ma'am. 261. May Coke float ma'am no? 261 ma'am. Kaya yun na. Cook yun? Opo ma'am. Float yun eh. Coke float? Cook float. Hindi ka nalutang float ma'am. Ha? Coke float? Float yun. Ito ma'am, Coke float na lutang sa ma'am. Float. Di ma'am, it's a prank lang. Ma'am, mukha na naka-vlog ka. Coke float nga ma'am. Wait lang po ma'am. Ito ma'am, bumunot ka muna ma'am. May price pa yan. Wow, ano kaya to? 2 kilo malagkit. Yun, shout out kay ma'am. Mga ano din? May mga price din yan ma'am. Sprite. Cream oil. Yun, nakakuha si ma'am ng cream. Oh, yun. Yun, thank you. Palit na yan ma'am ng Coke float. Oo nga, pwede na to. Hindi ma'am, bibigyan kita ng sticker ko ma'am. Yun. Kaya kailan mo i-upload yan? Mamaya po ma'am. Yun, shout out kay ma'am.
Thank you. Sige po ma'am, thank you po. Oh, yun si ma'am. 61. So, shout out kay ma'am. So, yun mga kablops. Maraming salamat ulit. So, see ya. Bye. Peace.